Lugupeetud Eesti Vabariigi president, härra linnapea, Tartu Ülikooli rektor, head külalised ja sõbrad, tere tulemast Tartu Ülikooli raamatukogu 220. sünnipäevale. On rõõm teid tervitada just nimelt siin Toomemäel, kus 1802. aasta juunikuus see väärikas asutus avati. Just siin majas töötas ja toimetas raamatukogu esimene direktor Johann Karl Simon Morgenstern, pannes aluse Eesti vanimale raamatukogule. Ja samamoodi on jätkanud tema tööd paljud tema järglased, kes on siin samas saalis. Tänast pidulikku aktust täidab muusikaga Karijärve keelpilliorkester, kelle esituses kõlas äsja Heino Elleri kodumaine viis. Nüüd on sõna Tartu Ülikooli rektoril Toomas Asseril. Austatud Eesti Vabariigi president, lugupeetud linnapea, hea raamatukogu pere ja head külalised. Tartu Ülikooli raamatukogu juhtmõtte järgi on raamatukogu tarkuse ja nooruse kohtumise paik. Nii see tõesti on, ehkki üksikisiku elus ei pruugi tarkus ja noorus ju alati käsikäes käia. Samas ei tohiks seda hüüdlauset ka nii tõlgendada, et noortel tarkusega enne ülikooli ja raamatukokku jõudmist just nagu asja polekski. Meie noored on targad. Aga raamatukogu on sõlmpunkt, mis aitab need kaks omavahel kokku tuua. Noortel tunnetada tarkuse mõõtu ja tarkadel tunda end nooremana. Tegelikult on raamatukogu roll aga ühendada ju kõiki inimesi. Neid, kellel on soov midagi uut teada saada, ka noori, kes alles oma ülikooli teed on ootamas, inimesi, kel on ülikooli õpingutest juba kas mõnda aega või päris pikka aega möödas, ammu möödas, ja ka neil, kellel pole üldse ülikooli elu toonudki. On väga sümboolne, et tähistame Tartu Ülikooli raamatukogu seda suurt aastapäeva just siin, selles ruumis, selles majas, kus raamatukogu on tegutsenud tervelt 180 aastat. Ja ma usun, et igal Tartu Ülikooli vilistlasel on seoses raamatukoguga rääkida oma lugu, olgu see lugu sündinud siis siin Toomkiriku müüride vahel või ka siis praeguses Struve tänava majas. Mina ise hakkasin siin majas raamatuid laenutama täpselt 50 aastat tagasi, juba keskkooli õpilasena ja hiljem ülikooli ajal oligi minu peamine liikumistrajektoor kas vana anatoomikum see maja või uus anatoomikum ja see maja. Nii et nende vahel ja pärast ka kliinilises etapis siis juba Marjamisest siia, aga see jäi tükiks ajaks meile üheks kohtumise kohaks. Raamatukogu 220 tegutsemisaasta jooksul on siin töötanud inimesed, teinud seda tööd mitte üksnes lihtsalt pühendunult, vaid nad on teinud seda suure kirega. Ja õigem isegi oleks öelda, et see pole neile olnud alati mitte töö, vaid elu. Näiteks raamatukogu asutaja Karl Simon Morgenstern. Tema elas sedavõrd innustatult oma raamatukogule kaasa, et kui keiser Nikolai I 1829. aastal seda maja külastas, siis määras ülikooli rektor Moyer keisri saatjaks mitte Morgensterni, vaid raamatukogu noore biblioteekari Emil Andersi. Ja
seda puhtalt põhjustel, et Morgenstern olnuks keisri saatjana liialt pealetükkiv ja ilmselt ka rohkesõnaline ja poleks suutnud enda majast rääkides ennast sugugi mitte tagasi hoida. Emil Anders oli keisri külaskäigu ajaks alles 3 aastat raamatukogus töötanud, oli noor mees ja oli võimeline keisri küsimustele vastama tagasihoidlikult jah või ei. Nii et oma mälestustes on Andres muuseas hiljem kirjutanud või kirjeldanud, kuidas tema kogenud kolleegid jätsid oma elutöö alles siis, kui neil polnud enam aega või polnud enam jõudu, täpsemalt jõudu iga päev Toomemäest üles jalutada. Aga Andres lõpuks eaka mehena ise, siis kui ta tajus, et see ongi probleem, siia Mäkke tulek, ei jätnud ta mitte oma ameteid maha, vaid ta kolis raamatukokku ja kolis siia elama. Nii et kuna tänase aktuse pealkiri on Raamatukogu on minu kodumaa, siis on Emil Andersist rääkida sobilik tuua siia ka näide sellest, kuidas tal ei õnnestunud vaatamata mitmetele sellekohastele püüdlustele kuidagi Tartust võõrsile kolida. Nii et sest raamatukogu oligi tema jaoks tõesti tema kodumaa. Tema hing asus selles majas. Minu eelnev jutt ei ole mõeldud vihjeks raamatukogu praegustele töötajatele. Ja usun ja loodan, et praegusel ajal osatakse töö ja eraelu piisavalt lahus hoida. Isegi kui ma tean, et raamatukogu tööga seotud kirg on teiega ja väljaspool tööaega. Just see pühendumus annab raamatukogule tema peaaegu et füüsiliselt tajutava aate. Ka Struve tänava majas on see fluidum olemas, see on igal sammul tunda, nii igal korral, kui mina olen Krista juures käinud vaatamas ja uurimas, kuidas elu läheb, on see täpselt nii tajuta seal. Ja sellest, kuidas raamatukogu on tänapäeval palju enamat kui üksnes raamatute hankimise koht, saaks rääkida tõenäoliselt järjest enam, ma näen, konverentsi jagu või enamgi. Ja seetõttu ma tänasel pidupäeval sellel ei peatu rohkem. Igal juhul on rõõm näha, et raamatukogu astub ühte sammu nii ülikooli akadeemilise kogukonna vajaduste, tehnoloogia arenguga ja ka sellega, mis ühiskonnas toimub, ühiskonnas toimuvate muutustega. Minu soovitus on nii hoida. Palju õnne, elagu ja õitsegu Tartu Ülikooli raamatukogu. Ma tänan, aga ma teen natukene erandliku sammu, sest mulle anti voli, kui ma juba siin olen, anda üle ka ülikooli poolne meenutus, tänu raamatukogule. Kui ma ennist rääkisin raamatukogu kauaaegsest biblioteekarist Emil Andersist, siis tema on muuseas oma mälestustes kirjeldanud, kuidas ta oma tööelu suhteliselt algaastatel tegeles raamatukogus tudengite taltsutamisega. Nimelt olnud üliõpilastel väga, ma tsiteerin, lõdvad maneerid. Nad loopisid oma mütse, ratsapiitsasid ja isegi raamatukogu käsikirjalisi katalooge laenutuslaual laiali. Ja ma usun, et praeguse aja tudengitel sellist mütsi ja ratsapiitsasid pole kaasas üldreeglina ja neid ei pea kuidagi kokku kõrjama seal. Küll aga ma jätan raamatukogu pere enda otsustada, kas te kasutate seda, mida ma siin kohe üle annan, ülikooli poolt üleantavat sünnipäevakinki, kas siis lugemissaalis või saate jagada seda oma inimeste vahele, töötajate ruumidesse. Igal juhul on siin ja ma võtan nurgatant ühe. Siin on just apteeke teile.
Suur tänu! Nüüd on sõna Eesti Vabariigi presidendil Alar Karisel. Head sõbrad! Nädalapäevad tagasi lugesime uudist, et Tartu Ülikool on kindlalt 300 maailma parima ülikooli hulgas. Selle tulemuse saavutamise ja hoidmisel on väga palju kaasa aidanud Karl Morgensteni kuldaväärt mõttekirjast rektor Georg Friedrich Barotile. Kirjas, kus ta rõhutas, et Tartu Ülikooli raamatukogu ei tohi olla mingi tavaline lugemissaal, vaid ikka palju enamat. Nüüd teame, et selle mõtte omaksvõtt ja järgimine on aidanud luua ühe nendest kindlastest sammastest, millele toetub tugev ja arenev Tartu Ülikool. Kõigi nende 220 aasta jooksul. Kitsaste aegade ja võõraste võimude kiuste on ülikooli raamatukogu suutnud olla hästi komplekteeritud ja rahvusvaheliselt tuntud raamatukogu. Kuid siin on lisaks veel üks oluline mõõde. Mõõde terve Eesti jaoks. Ülikooli raamatukogu riiulite vahel on kasvanud ja edenenud Eesti vaimne elu palju enamas kui teadustöö. Siit on alati saadud tuge meie vaimuelu kestmisele eri aegadel. Ükskõik, kas raamatukogu on asunud siinsamas Toomel või on tulnud istuda Seminarkas või Tuubikumis või nüüd Struve tänaval. Ikka on ülikooli raamatukogus asunud üks meie vaimuelu kindlamaid kodasid. Kodasid, kus on omavahel Eesti tuleviku teemadel vaieldud ja arutatud, kus on loodud ja uusi teadmisi saadud. Siin on õpitud valikuid tegema ja õppima. See kõik on oluline ka meie tänasel päeval, kui infokülluse ajastul vajame kriitilist mõtlemist ning oskust eristada olulist vähetähtsast. Raamatukogu saab olla siin üheks heaks ja kindlaks teejuhiks. Seda öeldes ei pea ma silmas ainult tänast sünnipäevalast, vaid kõiki meie raamatukogusid. Seetõttu loodan, ja seda eriti raamatukogude aastal, et meil jagub ikka mõistmist, kuidas linna, kogukonna ja kooli raamatukogude võrk aitab paljudel teha tuleviku tarbeks targemaid valikuid. Sest nagu te hästi teate, tarku valikuid annab teha siis, kui meil on piisavalt teadmisi ning oskust kriitiliselt mõelda ja neid teadmisi analüüsida. Selleks aga tuleb lugeda. Kindlasti on ka eestlaste raamatuusk aidanud meil seni teha õigeid otsuseid ning teinud Eestist arenenud riigi ja meie haridusest rahvusvahelise eeskuju. Samas võib kriisides silmapiir kergesti silmist kaduda ja siin peame hoidma oma kõige suuremat tarkust, jääda igas olukorras õppimisvõimeliseks. Sest kellelgi ei ole mingit kasu sellisest talupojatarkusest, kus talupoeg on, aga tarkust ei ole. Niisiis ei ole ülikooli raamatukogu vaimne kese vaid Tartu Ülikoolile. Ta on seda tervele Eestile ja palju laiemaltki. Eesti tulevik on ju meie endi teha. Selleks peame tegema tarku otsuseid ning siin on meile kindlaks toeks raamatukogud ja muidugi meie Tartu Ülikooli oma. Elagu Tartu Ülikooli raamatukogu!
Karijärve keelpilliorkestri esituses kõlas Veljo Tormise Süit filmist Kevade. Nüüd on sõna Tartu linnapeal Urmas Klaasil. Austatud Vabariigi president, proua Karis, rektor Magnificus, hea Krista, raamatukogu direktor, kogu Tartu Ülikooli raamatukogu pere, hea akadeemiline pere. Villem Reimann, meie tänane naabrimees, on öelnud, et igal rahval on paigad ja kohad, mille kõla kuuldes süda soojaks läheb. Paik, kus kõrgemvaimulisi töösid on tehtud, sügavat vaod küntud rahva elukäiku, teaduse väljale, kirjanduse põllule. Ka meie väikesel rahval on niisuguseid kohtasid kitsal olemisel ja väikesel elamisel. Selliseid kohti pidas Villem Reimann pühadeks paikadeks. 10 aasta eest rääkis raamatute ja raamatukogude suur sõber, meie aukodanik Hando Runnel, et meiegi peaksime oma väheseid südant soojendavaid paiku pühadeks paikadeks tunnistama. Runnel, kellega mina muide tutvusingi ülikooli raamatukogus õpingute ajal, rääkides küll Eesti Kirjandusmuuseumist, ütleb: rändaja, kui sa lähed Kirjandusmuuseumist mööda, peatu hetkeks, see on püha paik. See on püha koht, kus on tehtud suuri tegusid, kus on paljude põlvkondade asjad kokku toodud. Ja see on püha paik meie pühal maal. Said aru, püha paik meie pühal maal. Küllap on Hando nõus, et selliste pühade paikade nimistusse mahub kahtlemata ka Tartu Ülikooli raamatukogu. Sest ka sellel kohal on ju oma ajalises mõõtmes, vaimses pärandis kui ka tähenduses meie rahva arengule väga oluline koht. Raamatukogudel on alati suuremates ja väiksemates kogukondades oluline roll ning nende kohtade tähtsust aitavad rõhutada ja esile tuua just need haarded ja ulatumised, mõjud ja mõjutamised, mis on raamatukogu pika ea jooksul puudutanud rohkelt erinevaid riigikordi ja inimesi nende sees. Aga ikkagi püüdes ühtsesse kimpu selle kõige pühama, sõna ja raamatu selle ümber. Ülikooli raamatukogu tekkimise võrsed ulatasid end akadeemilisele perele küll juba ülikooli asutamise esimestel kümnenditel, kuid selle päris kanda kinnitava ja pea 4000-lise köitelise algusega 1802. aastal. Siis loodi kõik see, milles on saanud Tartu Ülikooli ja ka Tartu linna akadeemiline alusmüür. Raamat ongi meie Tartu olemiste ja teadmiste alusmüür. Ja kõik kohad, kus on raamatuid ja jätkub armastust raamatutele, on pühad paigad. Ühtlasi on need ka meile lähedased paigad, kust me Tartus maailmakodanikena igal kellaajal abi võime küsida, nii raamatute, käsikirjade kui ka heade mõtete, viidete, allikate näol ja kohta. Mul on väga hea meel, et Tartus on ülikooli raamatukoguga külgnevaid raamatukodusid palju.
ja neid võib leida igalt sammult. Vanemuise teater oma 3 sajandisse laotuva noodikoguga ja raamatukoguga, aga raamatukogu. 1853. aastal asutatud Eesti Loodusuurijate Seltsi 160 000 köiteline raamatukogu. Meie endi linnaraamatukogu, kirjanduse maja koos Ilmamaa ja Utoopiaga, korporatsioonide ja seltside ajaloolised raamatukogud ja lugemistoad, meie linnakodanike võrratud koduraamatukogud, rääkimata linnamuuseumi, Rahvusarhiivi, Eesti Rahva Muuseumi, ülikooli kirjastuse, kirjandusmuuseumi, ülikooli muuseumite kogud ja Pallase raamatukogu. Direktor ütles mulle 17 000 köidet. Tartu ongi üks suur raamatukogu ja seeläbi mitte väike, sest siin asuvad terved maailmad ja ilmamaad. Ning Tartu maailma puudutavaks tunnustuseks on UNESCO kirjanduslinna austava pealisülesande kandmine. Ja üheskoos on meil kõigil 30. jaanuaril järgmisel aastal esimest korda põhjust kirjanduse päeva auks Tartu hoonetel ja Raekoja platsis lipud heisata. Aastal 2024 tervitab Euroopa Tartut kui Euroopa kultuuripealinna ning raamatutel ja raamatukogudel on selles väga oluline roll. Ellujäämise kunstid on meie kultuuripealinna hüüd ja püüd. Ka raamat on oma sajandeid kestvas loos olnud selleks, mis peab võitlema oma ellujäämise eest ning võtnud oma olemasolu tõestamiseks appi erinevad kunstid. Aga ikkagi jäänud elude ja ettevõtmiste parima elu- ja reisikorraldajana. Saatnud meid kõikidesse ilmakaartesse ja olnud alati meiega kaasas. Ja olgu see ülikooli raamatukogu, kus siis tema asus, kas siin Toomkirikus, ülikooli kirikus, Seminarka või Tuubikumi näol või täna Struve tänaval. Ja ülikooli raamatukogu on läbi aastasadade täitnud ülikooli ja siin elanud, tegutsenud kogukondade, sõpruskondade ja koolkondade ühte liitva kodu ülesannet ja staatust. Ja mulle tundub, et Tartu Ülikooli raamatukogu on omamoodi raamat, mis ei ole veel päriselt valmis saanud, kuid on ikkagi see miski ja keegi, kes laseb meil tunda, mis tunne on olla mina, olla mõtetes vaba akadeemilise pereliige. Head käekäiku, kallis ülikooli raamatukogu, linnakingitus on üle antud ja see võimaldab olla raamatukogu seal, kus on üliõpilased ehk imekaunitel pinkidel purskkaevu ääres raamatukogu ees, et wifi ulatub kaugele. Palju õnne!
kuulsime Olav Ehala poolt loodud armastatud pala Vana harjutus, mis on ainus teadolev laul, mille tekstiautoriks on samuti Olav Ehala. Ja selle peale on sujuv siia kutsuda Eesti luuletaja ja tõlkija Doris Kareva. Armas raamaturahvas, on suur rõõm ja au üheskoos tähistada Tartu Ülikooli raamatukogu 220. sünnipäeva. Minugi jaoks on raamatukogu lapsest saati olnud üks tähtsamaid vaimutempleid, mille olemus ja mõte ilmutab end õige mitmel moel. Mõnest neist tahaksingi täna kõnelda. Raamatukogu kui labürint. Selle kujundi on kuulsaks kirjutanud Jorge Luis Borges, võrreldes universumit raamatukoguga, mis eksisteerib ab eterno, koosneb määramatust hulgast kuusnurkseist kambreist, on piiritu ja tsükliline. Selle ebapiisavalt ja pidevalt valgustatud sfäärilise ruumi täpne keskpunkt on mis tahes kuusnurk ja selle ümbermõõt on kättesaamatu. Borges kirjeldab üksnes nähtavat. Ta ei kõnele lõhnadest ega helidest, aga lugedes hakkab kõrvus kohe kumisema. See kõlab nagu vaevu aimatav päevavalguslampide surin või mesilastaru sumin või verekohin peas. Kui inimsugu, see ainus omataoline, peaks välja surema, jääb ometi alles raamatukogu, valgustatud, mahajäetud, lõpmatu, täiuslikult liikumatu, täis hinnalisi köiteid, kasutu, hävimatu, salapärane. Borgese nägemus Paabeli raamatukogust on nii lummav, et see peegeldub äratuntavalt ka mitmetes hilisemates teostes. Nagu põrandast laeni tõusis vahekäikude ja raamatutest pungil riiulite labürint, meenutades üksteisega põimuvatest tunnelitest, treppidest, platvormidest ja sildadest koosnevat mesilastaru, mis lasi aimata hiiglaslikku, võimatuna näiva geomeetriaga raamatukogu. Nii kirjeldab Carlos Ruiz Zafón oma esikromaanis Tuulevari unustatud raamatute surnuaia nimelist ulmelist biblioteeki, mis lisaks Borgese labürintlikule Paabeli raamatukogule toob silmete ka Umberto Eco Roosi nime salapärase kloostri raamatukogu. Jan Kaus on pidanud tähtsaks, et eksisteerivad ruumipunktid, mis aitavad juhtida inimeste hingesid eksi, et on olemas kindlused liigse enesekindluse vastu ja nendeks on raamatukogud. Sellisel juhul saab öelda, et üks raamat on sissepääs inimlikkuse labürinti või teejuht labürindis. Või siis hoopis miski, mille pilk on suunatud labürindist välja. Sellisel juhul on raamatukogu aga kõikide sissepääsude ja teejuhtide hoidla, maagiline ruumipunkt, kuhu koonduvad ja kust hargnevad kõik inimlikud rajad. Tõepoolest, raamatukogu gravitatsioon tõmbab ligi just neid inimesi, keda huvitab maailma saladus. 4-aastaselt olin vanavanematele ette lugenud pea kõik kodus leiduvad raamatud, kuni vanaema mu käekõrval Tallinna lasteraamatukogusse viis. Päevad muutusid jälle põnevaks, kuigi riiulite süsteem kurus kiiresti pähe ja laenuraamatud hakkasid korduma. Ühel päeval jäi lahke raamatukogu hoidja mind silmitsema. See oli imelik laps, ütles ta.
ilm lõpmata lahkud sa siit raske kotitäie raamatutega ja paari päeva pärast tood neid jälle tagasi. Kas sa üldse loed neid? Minu nägu nähes küsis ta ühe või teise teose kohta ja tema hämming üha suurenes. Tegelikult ei ole see reeglitega kooskõlas, lausus ta. Aga ma arvan, et vist võiks teha erandi. Ja vormistas mu täiskasvanute osakonna lugejaks. See hetk, mil ma astusin uue labürindi lävele, oli kogu mu senise elu kõrghetk. Kõik muinasjuttudes kirjeldatud aardekambrid täiesti kahvatasid mu elu esimese raamatukogu kõrval. Ma ei mäleta selle raamatukogu hoidja nime, aga tema näo mõtlik kiirgus kumab veel aastate tagant nagu püha pilt. Siis on raamatukogu kui varjupaik. On raamatukogusid, mis juba algusest peale on ettenägelikult projekteeritud nii, et vajaduse korral saaks neid kasutada varjendina. Aga selletagi pakub raamatukogu turvalist pelgupaika paljudele, kellel ühel või teisel põhjusel ei ole parajasti kuhugi minna. Inimese jaoks, kes on matnud oma lähedase, haigutab tuba nagu lahtine haav. Mõni otsib võimalust põgeneda koolikiusu, mõni koduvägivalla eest. Igaüht võivad varitseda nähtamatud teemonid või põletada valus üksildus. Minu ema töötas aastaid Tallinna Rahvusraamatukogu muusikaosakonnas. Ja pärast kooli lippasin sageli üles Toompeale, panin pähe kõrvaklapid, valisin mõne plaadi ja istusin lugemissaali, kus praegu asub Soome saatkond ja kus tabaneb võrratu vaade vanalinna punastele katustele. Kuulasin endamisi klassikalist muusikat ja lahendasin koduseid ülesandeid. Mõnikord ka kirjutasin midagi poolsalaja enda lõbuks. Maailm oma probleemidega jäi kuhugi alla orgu. Mina lasksin helidel kanda, vaatlesin kirikutornide kohal üha muutuvaid pilvi ja silmapiirini laiuvat merd. Alles tagantjärele sain aru, kui hindamatu oli see aegruum nii noore inimese jaoks. Raamatukogu on täiesti eriline varju- või pelgupaik, mis lisaks turvalisusele annab ka vabaduse tunde. Raamatukogu oma võimaluste rohkuses avab teaduses tihedalt kokku pakitud dimensioonid, käivitab kujutluse, mille kõik kohisevad suunad on enese valida. Nagu vihjab Carlos Ruiz Zafón, võib raamat olla korraga nii vahend kui sihtpunkt, nii varjupaik kui puhastustuli. Eks paku ju unigi võrratult erinevaid kogemusi. Ometi on uni, see Juhan Viidingu sõnul, ainus rohi ärkveloleku vastu, ühtviisi vajalik ja väärtuslik nii kuningale kui kirjusele. Ja nii tundub ka aeg, mille inimene veedab raamatukogus, mingit iseralist puutumatust pakkuv. See aeg on privaatne müsteerium ja see on püha nagu uni. Raamatukogu kui aed. Nagu on palju erinevaid aedu, on ka erinevaid raamatukogusid, suuremaid ja väiksemaid, selgelt korrapärastatud ja loovalt metsikuid. Aga kõik nad pakuvad mitte ainult hingele puhkust, vaid ka etteaimamatuid kohtumisi ristuvatel mõtteradadel. Sajab eoseid ja seoseid, ütleb luuletaja. See vilgas tolmeldamine, mis toimub igas raamatukogu aias, võimaldab vaimu kärjekannudel järk-järgult täituda.
sest kirjandus vajab sünniks ühtaegu omaetteolekut ja loovat külluslikku suminat. Aega ajus voolavate või välgatavate tekstide omavahelisest keskustelust osa saada. Borges oma novellis Hargnevate teede aed kõneleb paljude aegade, nii divergentsete, konvergentsete kui paralleelsete aegade üha kasvava keerise taolise võrgu olemasolust. Need ajalõimed lähenevad üksteisele, hargnevad, lõikuvad või on sajandeid üksteisele täiesti tundmatud, sisaldades endas kõiki võimalusi. Vanematega koos nende sõpradel külas käies läks mõnigi kord jutt teemadele, mis minul eriti huvi ei pakkunud. Siis libistasin end laua äärest viisakalt minema ja süvenesin pererahva lahkel loal nende kodusesse raamatukokku. See oli hunnitu võimalus avastada sundimatus õhkkonnas uusi autoreid, nende hääletämbreid, vihjeid ja sosinaid. Võõras aias leidus pealeti tundmatuid, mõrkjaid ja magusaid, vahel ka keelatud vilju, põnevaid varjulisi allikaid. Metsikult, ainult korraks kohatud õitelt kogutud tolm, selle joovastavad aroomid segunesid unes nägemusteks ja kattusid edasi mu lapseea luuletustesse. Raamatukogu kui kool. Algkooli astudes leidsin keldris asuvast garderoobist ukse, mis viis kooli raamatukokku. See oli tõeline unustatud raamatute surnuaed, kus hõljus veel endiste aegade lõhn. Sellest sõna otseses mõttes põrandalusest kambrist võis leida pea täielikku looduse kuldraamatusarja ja palju muudki põnevat, mis linnaraamatukogudes oli juba ammu likvideeritud. Paraku jõudsid muutused sinnagi. Vist juba järgmiseks sügiseks oli hõbehalli peaga vaikne haldelik raamatukogu hoidja lahkunud. Ja koos temaga haihtusid sellest aardekambrist ühe suvega kõik vanad köited ja nende eripärane lõhn. Riiulitele jäi üksnes tuhmivõitu kohustuslik kirjandus, mida laenutas reibas pioneerijuht. Nii sulgus ühe raamatukogu uks minu jaoks vaikselt ja lõplikult. Aga kool jätkus. 14-aastaselt töötasin ühe suve rahvusraamatukogus. See oli huvitav ja õpetlik aeg. Võimalus osaleda suures mesitarus lakkamatult toimuvas sõelumise, katalogiseerimise ja struktureerimise protsessis. Kohtasin mitmeid erakordseid vaime, kes pealtnäha samase sisu ja iseloomuga allikate hulgast oskasid eristada ja soovitada just ühele või teisele lugejale väärtuslikku. Mäletan Laine Pärloja, kes raamatukogule väliskirjandust valides tellis 2 tol ajal seninägematut ingliskeelset paperbacki Dhammapada ja Mahabharata topelteksemplaridena. Siin näikse taolised asjad huvitavad, märkis ta oma lindgrenliku naeratusega ja ulatas mulle raamatud. Mis võiks olla kaunim kingitusest, mida saaja veel soovidagi ei oska. 70-ndatel üllatas kirjandussündmuse korraldajaid, kui juhuslik ja ebaühtlane oli isegi kirjandushuviliste koolinoorte lugemus. Selle peale koostas Jaak Jõerüüt põhjaliku nimekirja soovitatud autoritest. Mati Unt aga kasutas veel kavalamaid võtteid. Ma arvan, et see raamat võiks sulle huvi pakkuda, lausus ta teinekord otse kui muu seas oma soojalt kuriseval häälel. Ja tõmbas raamatu riiulist välja mõne teose, millest mina polnud kunagi kuulnud, vahel ka keeles, mida ma kuigi hästi ei vallanud. Küllap tundis ta noore inimese loomust küllalt hästi, et mõista, millist kirge võib selline väljakutse äratada. Sõnaraamatu abil lugesin, tõlkisin ja konspekteerisin teoseid, mis tol ajal ainult vihjamisi käest kätte liikusid. Ja tänu rõõmsa ja ülendatuna tõotasin mõttes teha kõik, et usaldust väärida.
Nagu tabavalt ütleb raamatukogude aasta kodulehekülg, raamatukogu on tarkuse kodu ja põnevuse allikas. Ja siis on raamatukogu kui armastus. Raamatukogu on juba oma olemuselt hea kohtumiskoht. Kooskõlaline keskkond, kus asju arutada, nagu Eesti Koostöö Kogu algatatud kohalike dialoogis kohalikus raamatukogus. Aga ta on ka viljakas pinnas romantiliseks üksteise leidmiseks. 70-ndatel Loomingu raamatukogus ilmunud ja ka Noorsooteatri laval tormi teinud Erik Siigali romaan Armastuse lugu päikesepoisist, kes avastas raamatukogu hiire, mõjutas pea tervet põlvkonda. Inimesed, kes armastavad raamatuid, on tõepoolest omavahel seotud lõpmata paljude peente vihjeniitidega, mis omakorda võimaldab arendada mõttelist kassikangast, rikastades suhet ettearvamatute dimensioonidega. Ja ka armastusest inimese ja raamatu vahel on köitvaid lehekülgi kirjutatud. Üks pea unustusse vajunud teos on Andres Vanapa eelmise aastatuhande lõpukümnendil ilmunud elegantne romaan Riiulid. Selle peategelane härra A ja O kiindub aegamisi end sügavalt ühte kirsipunasesse köitesse. Järk-järgult läbi elades kõiki armumise piinu, jõuab ta lõpuks redeli abil kõige kõrgemal riiulil asuvat raamatut küüntama. Ja korraks kõikuma lüües tõmbab endale õnnetult kaela kogu raamatukogu, mattudes varisevate köidete alla. Eks on raamatukogu ka omamoodi klooster, kus vähehaaval vabaneda isekusest ja harjutada pühendumist. Raamatukogu hoidja töö on õpetaja ja aednikuga võrreldav armastuse töö. Pidev tähelepanu ja hoolitsemine, et õli lambis ei lõpeks, et tuluke ei kustuks, et kogu talletatud vaimuvara kestaks, kasvaks ja kosutaks põlvest põlve. Safoni romaanis Tuulevarim kõneleb isa pojale. See paik siin on mõistatus, pühamu. Igal raamatul, igal köitel, mida sa näed, on hing. Kirjutaja hing ja nende hing, kes seda lugesid ja sellega koos elasid ja unistasid. Iga kord, kui raamat uutesse kätesse läheb, iga kord, kui kellegi pilk üle ta lehekülgede libiseb, kasvab tema vaim suuremaks ja tugevamaks. Ka eesti kirjandus on tulvil tänukummardusi eelkäijatele või lähtelaulikutele, nagu Betty Alveril, üle sõnade serva, üle raamatu randi, me südant on puutunud loojate käed. Või tänagi värskelt mõjuvaid sõnumeid nagu Heiti Talviku kreedo. Meie kohus on püsida tüüril kõigi tõdede avariiski ja tõdede vankuval müüril meelt heita ja elada siiski. Mis ka ei juhtuks, kord loetud ja meelde talletatud sõna jääb meiega alatiseks. Nii kumiseb veres ka Artur Alliksaare lause, aga olnu ei hävi, sest et mälu ei kao. Tänan südamest kõikide raamatukogude hoidjaid ja haldjaid, nägematut müriaadi, kes Eesti vaimujõu hävimatuse eest läbi aegade hoolt on kandnud ja seda tänini teevad. Nende ja teie töö tähendus on äraarvamatult suur. Aitäh!
kõlas Pärt Uusbergi looming Mis on inimene, mis on loodud Doris Kareva imeilusale luuletusele. Nüüd on sõna Tartu Ülikooli raamatukogu direktoril Krista Arul. Austatud Vabariigi president, hea Sirje, lugupeetud rektor, hea linnapea, kallid kolleegid ja sõbrad. Aitäh kõigile tänase päeva eest. Aitäh nende ilusate ja heade soovide eest. 220 aastat tagasi, kui raamatukogu asutati, siis kandis raamatukogu algusest peale soovi teenida rahvast ja teenida teadust. Ajad on läinud, olud on muutunud, inimesed on targemaks saanud. Kas paremaks? Seda me ei tea. Targemaks kindlasti. Aga raamatukogu peamine ülesanne teenida oma rahvast ja teadust on jäänud samaks. Hea Doris, ma tänan kõikide raamatukogude nimel ja poolt raamatukogude rolli mõtestamise eest. Ei ole ilusamini pandud sõnadesse raamatukogu tähendust elus ja raamatukogu tähendust inimesele. Aastal 1919, kui Tartu Ülikool asus tööle rahvusülikoolina, ütles tollane peaminister Jaan Tõnisson. Kui me jaksasime Tartu Ülikooli rahvusülikoolina tööle panna, siis me jaksame ka ülikooli raamatukogust teha rahvusraamatukogu. Ja nii see ju ka läks. Tartu Ülikooli raamatukogu oli Eesti Vabariigis ka rahvusraamatukogu. Me ei pea täna seda olema, aga me peame seda teadma, nii nagu me peame teadma, kes me ise oleme ja kuhu me täna läheme. Tartu Ülikooli raamatukogu, nagu kõik raamatukogud, võimaldab vabadust, võimaldab armastust, võimaldab võrdsust ja loob tarkust. Me tahame seda edasi teha järgmised 100 aastat, järgmised 200 aastat, olla olemas raamatukoguna selle tarkuse, soojuse ja inimlikkuse templina nii kaua, kuni kestavad eestlased, kuni kestab Eesti Vabariik. Me oleme tänulikud tänase kollektiivina kõikidele meie eelkäijatele, kes on raamatukogu hoidnud, seda ehitanud, seda aina paremaks teinud. Me oleme tänulikud sellele, et me oleme Tartu linnas, et me saame levitada seda soojust, tarkust ja vaimsust selles linnas, mis on seda alati armastanud. Me tunneme linna toetust, nii nagu me tunneme alati ka oma Tartu Ülikooli toetust. Ja kõige rohkem armastame me kõik siin oma Eesti riiki. Elagu Eesti, elagu Tartu Ülikool, elagu Tartu ja Tartu Ülikooli raamatukogu. Aitäh teile!
Palju õnne kõigile ja suur tänu Karijärve keelpilli orkestrile. Pidulik aktus on sellega lõppenud. Poole tunni pärast ootame kõiki tagasi siia saali, kus pakutakse head ja paremat. Ning avatud on Morgensterni saal täna kella 8-ni. Ning kõik, kes soovivad õnnitleda ja sõna võtta, siis siin pärast on saalis selleks võimalus. Nüüd aga palun kõigil koguneda muuseumi ette alla õue, et teha üks suur ilus